Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ caˇ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ma G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ September pa 22 nyi, shinˉ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 35 maˬ ka naˉ 2 leh 3. Oˇ htaˇ Yaˍkoˆ lehˬ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ geh chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ-oꞈ. Nawˬ hui a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te leh, veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ htaiˍ-oꞈ. Ngaˬ tuꞈ hkanˍ chehˇ htaˇ ngaˬ htaꞈ ga laˇ leh ngaˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha awˬ pon tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ maˬ ca te tuˬ Beˍteˍlaˆ lo ngaˬ hui k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ chehˇ htaˇ ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha. Hkui htiˇ puˍ paˍ-e htaˇ hehꞈ, awˬ pa awˬ e hkawˇ, G'uiˬsha hkawˇ nawˇ la ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chiˇ ehˍ k'ai htaˇ maˇ k'oˆ, hkui htiˇ puˍ paˍ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ e-oˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ jaw ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ shiˍ la tuˬ, yawˇ hkui htiˇ puˍ paˍ-e ve awˬ ceuˬ g'a cawˬ piˇ lawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ, tawˍ kuiˬ, tsuhˇ kuiˬ, pa haˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon leh awˬ mvuhˇ hpe lo k'awꞈ taˆ-e tuˬ ve gu hk'ehꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh henˇ yuˬ gaˇ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ te leh 50 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh lehˬ Yaˍkoˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ k'oˆ ve awˬ meh ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, heˍ ve awˬ lehˉ k'awehꞈ te ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw leh yaˇ ciˍ k'a awˬ hk'aw lo awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, yawˇ ve awˬ pa Iˉcaˆ, yawˇ ve awˬ e Reˍbeˍhkaˍ hpehꞈ leh, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ lehˬ Iˉsawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ lehˬ, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ paˍ geh teˇ geh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ gawˬ daꞈ kuiˬ, zuhˇ mvuhˬ nawˉ daꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo toˇ toˇ laˬ laˬ te leh ha lehˬ ha k'a te chehˇ taˍ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, Yaˍkoˆ k'oˆ ve awˬ meh hk'a shuˍ, awˬ lehˉ k'awehꞈ te ve, awˬ k'awehꞈ te ve, heˍ ve teˇ maˬ htaꞈ pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, awˬ suhˍ tawˆ ve htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ngawˇ ngawˇ cawˬ la ve htaꞈ pa taw, Yaˍkoˆ lehˬ oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi leh pyawˬ jaˇ ve chehˇ pyawˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ g'a baˬ taˉ leh, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hk'aoˍ g'a k'ai tuˬ naˍ, aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ g'a k'ai ve yoˬ. Yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e kuiˬ awˬ gaˬ leh hk'aˬ hk'e tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yaˍkoˆ lehˬ, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 35, ka naˉ 2 leh ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ htaˇ ngaˬ htaꞈ ga laˇ leh, ngaˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha awˬ pon tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ maˬ ca te tuˬ Beˍteˍlaˆ lo ngaˬ hui k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, yawˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yaˍkoˆ htaꞈ ga piˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ ve. G'uiˬsha oˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Yeˍhoˉvaˍ G'uiˬsha, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ biˇ jaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga piˇ taˉ leh hpu daꞈ mawˬ daꞈ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 28, ka naˉ 10 te 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ ve Iˉsawˇ htaꞈ, awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ k'oˆ ve, Iˉsawˇ g'a cawˇ ve awˬ shinˉ htaꞈ awˬ pa geh heˍ yuˬ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsawˇ beuꞈ jaˇ leh Yaˍkoˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e Reˍbeˍhkaˍ lehˬ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ chehˇ kuiˬ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Laˍbaˍ geh lo Yaˍkoˆ htaꞈ hpaw-e tcuh ve yoˬ. Maˇ k'ai jaw kuiˬ lehˬ, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ leh dawˇ e leh nyi ma e ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi yawˇ geh lo chehˇ leh yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ, ka naˉ 13 tehꞈ 15 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ paˇ lo huˉ taˍ leh k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Aˍbraˍhanˍ leh Iˉcaˆ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ zuhꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chi nawˬ leh nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve jeꞈ mui hk'a shuˍ maˇ jaˇ leh, miˬguiˬ chi hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo biˇ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ leh nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ geh chehˇ taˍ leh, nawˬ mvuhˇmiˬ chi ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ te taˍ ve ka tiꞈ chi maˇ biˇ sheˍ ve ceh ceh, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ chiˇ baˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi G'uiˬsha Yaˍkoˆ htaꞈ ka tiꞈ te piˇ ve le. Aˍbraˍhanˍ Iˉcaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, mvuhˇmiˬ chi nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ, Yaˍkoˆ dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ leh nyi ma i chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve yoˬ. Go lonˉ teˇ maˬ miˬguiˬ te mvuhˇ naw ma hk'a gaˬ dawꞈ ve go lonˉ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ taˇ taˇ yaꞈ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Yaˍkoˆ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve chi ve htaꞈ pa taw Yaˍkoˆ chi yawˇ htaꞈ yawˇ tuꞈ hkanˍ chehˇ htaˇ, shu ga laˇ paˍ maˇ cawˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ ga laˇ ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi htaꞈ yawˇ k'oˆ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chi htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ tuˉ taˇ tuˬ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o awˬ hk'aw leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 31 ka nehˉ 10 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, yawˇ ve awˬ puˍ Laˍbaˍ geh lo chehˇ htaˇ, Laˍbaˍ chi Yaˍkoˆ htaꞈ pa taw awˬ bon g'a taˍ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ, Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ shinˉ maˇ piˇ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ piˇ. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ cuˇ leh ga piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ pfuhˍ geh hawˉ taˍ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ le. Yawˬ ehˉ k'oˆ ve chaw hpfuhˇ ehˉ tiˉ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Yaˍkoˆ lo yuˬ ve awˬ naˆ e ve yawˬ ehˉ k'o ngaˬ ve mehˬ k'oˆ ve, oˇ k'o aˉ cheꞈ k'oˆ ve chaw bvuhꞈ tcuhˉ ehˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ bvuhꞈ tcuhˉ ehˍ ve aˉ cheꞈ k'o ngaˬ ve mehˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, pehˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ Laˍbaˍ ha lehˬ jaˇ naˉ awˬ lawn k'o, yawˬ ehˉ hpfuhˇ ehˉ tiˉ cawˬ ve aˉ cheꞈ hk'aw leh bvuhꞈ tcuhˉ ehˍ ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve pa taw, yoˬ yoˬ k'oˆ leh Yaˍkoˆ k'oˆ ve hk'e le k'awꞈ eˍ piˇ htawˇ, G'uiˬsha chi awˬ Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ dawˬ kuiˬ, aˉ cheꞈ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shawˍ chaw kuiˬ awˬ hk'aw lo aˉ taˍ teˇ hpaˍ k'awˍ a piˇ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ chi nyi a k'o le, naˆ e ve bvuhꞈ tcuhˉ ehˍ ve hk'e te mawˬ leh yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ chaw naˆ e ve tiˉ paw la leh, aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hpaˍ chi bvuhꞈ tcuhˉ ehˍ hk'e te tawˆ la ve. Chi hk'e te leh awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ hk'a biˇ g'aꞈ veu laˇ leh, yawˇ ve awˬ miˇ awˬ yaˇ htaꞈ shiˍ leh Yaˍkoˆ chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ Yaˍkoˆ awˬ pfuhˍ ehˍ hk'ehˍ te piˇ ve, awˬ pfuhˍ awˬ lehˉ k'awehꞈ te piˇ leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ htaˇ kaꞈ Yaˍkoˆ paˉ lo G'uiˬsha chehˇ leh, G'uiˬsha chi Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˉ kaꞈ teˇ kaꞈ yuˬ law k'o hk'a leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 32 maˬ ka naˉ 22 te leh 28 awˬ hk'aw lo, awˬ pfuhˍ Laˍbaˍ geh te leh k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ gaˬ sheˍ. Yaꞈ k'aw teˇ k'aˉ, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo yawˇ zuhꞈ taˍ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a behˇ daꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hk'a hteˇ g'aꞈ maˇ hpehˇ piˇ ve pa taw, chaw oˇ hpaˇ kaꞈ Yaˍkoˆ htaꞈ behˇ maˇ g'aˇ. Yaˍkoˆ kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ chi pa taw, ngaˬ a ciˉ hpehˇ laˇ k'oˆ ve, Yaˍkoˆ kaꞈ nawˬ ngaˬ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ chehˇ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ hpehˇ k'oˆ ve pa taw, nawˬ aˬ htoꞈ ma meh le, Yaˍkoˆ meh ve, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ g'a meh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yaˍkoˆ htaꞈ maˇ hpehˇ k'ehˆ piˇ ve pa taw, Yaˍkoˆ ve pfuhˍ tcuhˉ htaꞈ yuˬ jiˆ piˇ a ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw Yaˍkoˆ chi pfuhˍ neˆ pfuhˍ neˆ k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh Yaˍkoˆ chaw chi hpaˇ htaꞈ behˇ daꞈ ve k'o, chaw G'uiˬsha htaꞈ behˇ daꞈ ve law. G'uiˬsha awˬ bon daꞈ piˇ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yaˍkoˆ lehˬ yawˇ ve miˇ yaˇ htaꞈ shiˍ leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 35 ka neˉ 1 te 13 awˬ hk'aw lo, Beˍteˍlaˆ lo k'ai leh yawˇ tuꞈ hkanˍ htaˇ, yawˇ haˍ g'awˇ htaˇ, yawˇ a shu ga laˇ paˍ maˇ cawˬ htaˇ, yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ca tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon nawˬ hui lehˬ, veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ veuꞈ mehˍ iˉ kaˆ hk'a leh hehˉ mehˍ daꞈ kehˬ tuˬ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ ca peu-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yaˍkoˆ g'a tuꞈ g'a hkanˍ htaˇ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha ga piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ haˍ htaˇ g'awˇ htaˇ, shu chiˇ baˬ laˇ htaˇ shu ga laˇ paˍ maˇ cawˬ htaˇ, yehˬ k'a pa taw, yaˇ law duˬ law pa taw, hpu shi pa taw, awˬ hpawˇ miˇ pa taw, nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ, dawˇ maˇ tawˆ htaˇ dawˇ teuꞈ gaˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha kuˬ piˇ-a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ nyi mawˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Hpaw toˇ chehˇ ve Haˍgaˍraˆ htaꞈ nyi mawˬ leh Haˍgaˍraˆ htaꞈ ga piˇ ve G'uiˬsha yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve G'uiˬsha chi awˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve pa taw, nawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te leh daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ leh G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo taˇ hpaw. Nawˇ meꞈ lehˬ, meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha taˇ heuˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw leh Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ ca chehˇ ve pa taw, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo heuˆ ve pa taw, hk'a peu-eˬ suh peuˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Behˍlehˍhehnˍ ve lo yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la htaˇ, Nawˇ meꞈ lehˬ awˬ bon hk'a biˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo Luˉhtaˆ liꞈ awˬ hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 33 ka naˉ 3 k'o, Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ, ngaˬ k'awꞈ yawˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ jaˇ kuiˬ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ nyi chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hpehꞈ chehˇ ve haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ mvuhˇ hpe lo taˆ e tuˬ ve go hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ leh, nawˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ nyi mawˬ leh ga laˇ g'a ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ce leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Teˇ yanˇ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ laˇ peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ g'a kaˇ ve hk'e ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ hk'aˬ ve teˇ kaꞈ hk'aˬ ve teˇ ti lo chehˇ taˍ htawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh lehˬ hk'aˬ teˇ kaˬ lo chehˇ kaꞈ gaˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kuˬ ca puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve awˬ taw miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ awˬ hk'aw lo ceh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve ga laˇ ve laꞈ sheh lehˬ ngaˬ hui teˇ le le geh gaˬ la leh, dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ k'ai ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ na e ve leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ biˇ la leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la maˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ hkoˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve haiˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca chehˇ leh, G'uiˬsha bon naꞈ ve htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve k'o hk'a leh henˇ g'a tuˬ, kanˉ te ve k'o hk'a leh te g'a tuˬ, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Dawˇ ha hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ naˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ pawˆ teˇ pawˆ jiˇ laˬ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh ve htaꞈ hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh maˍ g'a sheˆ g'a ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha geh jiˇ laˬ leh bon lawˬ ve pa taw ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ tuˬ leh ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ teˇ g'aˇ chehˇ tiˉ, g'a va kuiˬ caˇ maˇ mawˇ g'a nuˇ htaˇ, a shu teˇ g'aˇ htawˇ ngaˬ awˬ pa maˇ chehˇ. G'a va kuiˬ dawˇ law leh lawˬ chehˇ ve, nawˬ g'awˬ tuˬ laˇ k'oˆ hk'a leh ngaˬ lawˬ chehˇ ve, nawˬ shehˉ yuˬ laˇ laˇ tsuhˇ hk'oˆ hpaˍ taˍ awˬ g'aˇ biˇ ve nawˬ laꞈ sheh htaꞈ cheˇ laˇ, shehˉ k'ai laˇ, shawˉ pawˆ a shaꞈ teꞈ tuˬ. shawˉ pawˆ a shaꞈ teꞈ tuˬ g'awˬ tuˬ laˇ, shawˉ pawˆ a shaꞈ